Yeah. Hey. Ena le mo re tlo. Tono. O tla u. Ke tatetse mo. Wa tse excited le mo tlhogo tsa ba tlo. Tono. Tono. Mo tsaka saka. Ke go ba tsaka saka. Yes, teka kwana Dr. Novisto. Re tlile go nna le boitumelo jo bo skana ka sepe mo letsatsing la gompieno. A Dr. Novisto. O siame. Ke sa papa sa po go itse. Re go itse sa Esa December. Esa December. Festive my brother. Ya on sgoy On sgoy. Mo bekeng e fetileng Dr. Novisto. E be tshwantse beneng I for one ke dirile a foolish mistake. Hey. After o tla mo radio, my life has changed. What is a spicy se bitswang boitumelo? I thank you for Oh, that. Papa man, thank you so much. And I get to a foolish mistake in my life. How tla? How tlisa boitumelo? Yo. Spice. Thank you for that. O nona le mistake no tlo dira. O motona. Ono kan costa life yaka. Tlhola. Thank you very much Dr. Novisto. Yo. Ka dinako tse dingwe re imetswe. Batho they don't know gore ka kwana o botla ka leqeba. Ma go itumedisa motho wena o sena boitumelo. But thank you Dr. Novisto. Jo. Mona go itse ba dilo tse di thata ya. Ke thank you mogotsi. Ke tsa botshelo Dr. Novisto. Ne ke re fela go leboge. Nna ke gotile gore motho o mo lebogantsa tshela. Ya no ke nnete. Motho mo lebogantsa tshela. Ke nnete baba. Ba batla leboga ga ha o sa itlhela konta. Yes, le nna ke re yalo. No ra itumela papa ma. Tono tse mona ke bona tsa mesa tono tse pedi yona. Nna ke wane. O tshwantse tsa mai tono se. Na go ba wane. Ai! Tono! Wait, ke batla bo se ba bang train. Man bo se ba ba. Hona bo se ba dangerous. Nna ke batla go reka tsetsa dipopi tse di tona. Nna ke na le tsho. O go nka dino ke di latlhele hela. Mo bekeng e tlang ha ke tla mo. Nna ke na le tsona tata. Ke tlo tla ke jele dikhaitsa le ka Friday. Ena ga o tsena ka kwana. Tabe ke le go ipankanya. Ke ja ditono tsa ka. Ke dira Friday. Opa Woensdag. Tono! Yes. Dr. Novisto, ga nkile ka kwana man. Yapa. Ke December. Jaka le December na mo malapeng a mang go kry-ilwe di bonus. Me ba bangwe ha ke di ba botjha ka pakeng nna strike ka teng. Yanong in that regard go berekiwa ya mo malapeng. Ka dinako tse tsaya. Ka nako ya festive. Motho wa change. O changeela mosadi. Mosadi o changeela monna. O kry-ile bonus. Ke mo ferefere.
is mixed in the cream soda of the tatari in the house. Of the I mix in the mix masala. Yes, mixing the masala. In the house. Gona le bothata mo matlong Dr. Novisto kana go tshwantse bene re itumela ka yone re le malapa a farologaneng. I think when I was ke kopang ka monyetlo na ke lebetse mamedi wa Motho FM le kapela ka la Facebook mamedi ke Pastor November and Victoria's Faith Ministry Pastor November and Victoria's Faith Ministry ke live mona kanti hape wena mamedi ka ratang o ka tla ho TikTok ya ka Dr. November ka Pastor November ke live ho yona wena mamedi ka ratang le kape ke Pastor November and Victoria's Faith Ministry la Facebook kanti page ya ka TikTok ke Dr. November ka Pastor November ke live go itse ka go jotse ntwe ke ithutileng yona ya rona batho ba batsho. Yes, sir. We live today, we don't live tomorrow. We don't live for tomorrow. Re phela bophelo ba rona today. Re sa a re phelele le hosane ntse nka se go itse mabimpo a re phelele hosane ke batla hore kapa ke a re nahane we live for today, not for tomorrow. Not for tomorrow. Not for tomorrow. And there's a difference, Mumamidi, or plan kapa or pela for today, and then also consider Ratati Lausa. Or Bana Mumamidi Garatam, that Obana ki December was, but what really the bonus of religion. With the bola rugby. Yes, with the bola rugby, I racked why it can't go higher. Jesus. I want to be the little pilot that anybody related. Oh, dear. I'll give you a that Obana ki December. That by the Bailey and the bonus, the chatted about the Sherlock Society, by the Bailey Habafed, that by Chacha Ikariki, Ginto, Kibolo, ya rugby, Mamma Karata, by the Raha, and that they are rawa today. Rawa the chelete Casifu, Matatina. And now Utibakri, but Baso, Omun Omu. Ha chelete o batla ba in charge malapeng a mangata o mong le o mong o batla ba in charge ya chelete le teng o mong le mo batla ba le lentswe o mong le mo na le di plan o mong le ene and tlo go jetsa ntho e tsang jalo ke fela we live today not for tomorrow. We don't think that tomorrow is coming or tomorrow is coming. That is the reason. And that is why today Harry was on that. I'm telling you, and I want to get to man and two bank on or on a button, on a defamation, that take him off and then everywhere say down, no car December soon. Omulu Omojolo, Ubi the families are the family, the matter, the family, the tete, Babambato Hota, Hoto Trapua Chelete, yeah. Basana Hana Horkamosho. It's not that. So that is the problem. And in most of us in that I want to dangerous. Just like I said, they feel about bus and play. Di play. Ukido ana bua ka yona re. Hoitse. That Ukido ana bua ka yona re. Wena o no khanna le rwana. Go khona go save a certain amount of. Yo. Reka tapel tu reka ing. Reka his 3-room nna ka fulo mantse ka koleno ke bereka ka kole ke tsena mo ke sena permit ke tsena ka kole eno tse mo line ndate ne ke kena ka kole e one line ka aga 3-room ka ba ka extender ka etsa 7-room. So the biggest problem no was e bitsang batho ba bangata ona le my big friend o Mamet advocate ke sa ba lo mo bitsa man ba bangata holo Mariana ka reng ka mo bitsa mo letele no wa mamela yeno ka mo bitsa neng ka pane mara le on ka mo bitsa ke rata nka a ke rata nka ra advocate mo hape mara a ke ba mara a ke rata nka ra advocate Taka le bona re ka tseba gore tšhelete ya bona ba e shota ditsebe ya bolo ya rugby
Dr. Novisto. So here's the problem when Yes, sir. most of us that we don't have plan. Lady planets are on planets are on most of them get a mulu with the verbal plan. Yeah, Baby. not action plan. Verbal, not the planets in which you have. Agree. Hona le plan tse batho ba di ngola hona le tsa molomo ke tsona verbal plan yeah bo baby o bona ka December ha re share ha re bonasa ra go dira 1 2 3 3 3 ke di verbal plan le di bua ka molomo wa lona. Now problem e ke when chelte itla ha chelte itla planet tsele di fadile mo kelelong le lebetse gore ne le plan go dira eng because ke di verbal plan. Now that is why ke ka December so o molo mo batla ba intšha tšheleteng and o molo mo batla go tshwara tšhelete o molo mo na le plan o molo mo e bile ba bang ba strike like o tshilo o mo na gana gore go rekwe stofo mo o senya stofo sentse se le rega o mo na le plan ya gagwe because most of us we don't have plans. Every time the check that rona di tla mo rona di tla mo bathong ba senang plan. That is number 2. Number 2, yes. Number 3, re betswa ke di verbal plan mo mamedi wa karata. And then tate modimo hana bua le Habakkuk chapter 2 verse number 2 are write down your vision. Are ingole because mo mamedi di plan they are fade when a khwitsi le mo mamedi wa motho FM. They are fade di plan di a tswa kenelong. A o tshwere tšhelete o leba le no ba tletsa and ha e qeta o fela tšhelete bile ona ho pulang kapa le ho pulang gore mara wa tsana re batla etsa 1 2 3 le se le ne le tse le tlo etsa eng ne le tse le tlo etsa eng le tse and le di hopula always le di hopula tšhelete qeta o fela because number 1 ke yona taba ya gore fela we don't plan and le di plan tsa rona if re a di etsa we just re etsa di verbal plan fela plan tsa melo ha re shara ka December re tlo etsa 1 2 3 na ke tlo ba bolela di tšetso ka batsosa. Yes, sir. Wa bona go bolele go itse le mo mamedi ka December each and every businessman o targetile tšhelete tsa o targetile batho ba nang le ditšhelete mo mamedi ko palong kotlo e mong le e mong ya ranang business e mong le e mong motho ya rekisang diphahlo motho ya rekisang dijo motho ya rekisang eng motho ya rekisang eng target whoever even ke ne ke rata ba ruta kerekeng ke re wait I love these people ba tlhagang ka ntle wait ba dirileng ba tsene mo ntho mo Maitland Street ba dira di business mo pele ga di banka a unkutla ha o tswa mo tsena mo go bona Dr. November ka December business e nngwe le e nngwe motho o molo mo rana business target ya gagwe ke salary ya motho o mongwe and that is why these people ba dira di business mo Maitland Street wait why because the bank tsa rona di mo Maitland Street ga intsi now ba direla eng with tšhelete we see at mo Maitland Street re withdraw di tšhelete mo ATM o setso tsena shopo e nngwe le e nngwe o sia tšhelete ya gago o sia now e se no ke mo di family tse dintsi mo bana mo di coupleng le go sa itseng go berekisa tšhelete because teng o batla go e berekisa wa utlwa le o sa itseng sheba o tlholagang go berekisa 50 rand mo mamedi o hlolegang go sebedisa 100 rand no because tšhelete ke e dutse mo o molo mo batla go e berekisa lo mongwe lo mo na le plan o molo mo batla go na le essay le o sa itse go berekisa 100 rand because go na le batho ba sa kgone go berekisa le 100 rand
baby. yo Bo sa bitso bo brawa. kgwedi ya ntate le o buile ra ding phafuro a ke re kgwedi o mo le mong o tshwereng tšhelete tla ke re shopo e nngwe le nngwe e targetile motho o tshwereng tšhelete shopo e nngwe le nngwe e targetile motho o tshwereng tšhelete e ke ratang ke etsang go bua ka yona gona no batho ba le ba latlhaneng motho go latlhileng wa itse gore wa bonasa ngwana ko gae ke hae stranger o tla WhatsApp ya teng kapa SMS ya teng kapa inbox ya teng hi stranger where you've been in English where have you been momametse baby go tshwere sekere sa diretlo ke sa Bloemfontein nkuki ya di-best dog. ai ebile ya botshabelo e wesa ba batho ko di gashiene nkile ka tšhakela ko botshabelo ke tšhakela matlo a 5 a different a ke se ke di gashiene ka ba ka eletsa ke phokotetse ngwe ka ja papa ka mpothe ke re papa ka mpothe monate yana kgantsi 88.5 o teng ka kwana Dr. Novisto motho montle re tshwere faela kganya di relationship related matters re tshwere kganya gore dirisa madi berekisa madi yang ke December berekisa madi sentle go na le kgwedi e le ditswang January e leng gore na le 31 days go na le 31 days ya gola go itse ke ratang ke ke e feng Dr. Novi Bopilo o itse ke ratang e feng Dr. Novi ke ratang ke la bona motho le khala le suit a sena tšhelete le sutu e le suit ko nyana mo mamedi no ke morusu no o bua bua I don't care o bua bua o tsenya ele ya F O K ke mo ferefere bo hai wa ibo ke bo bona le botho ya now because una le tšhelete I'm telling you that ba bang no because ba na le tšhelete monateng a sa kgathala mosadi wa gagwe mosadi o mongwe a sa kgathala mosadi wa gagwe mo mamedi ka go bolele problem again we only live for today but not for tomorrow that is the problem I'm telling you mo mamedi le no re tlo bulela megala ka part tsa di WhatsApp we are only live for today but not for tomorrow mamedi and that is why today when mamedi as wa bona topic ya go itse ya gore batho ba berekisa ditšhelete yang ke December mamedi tlo tsamaiso ba ka ramalapa mandana o mong o tlhola gore mamage ke opportunity ebile mamage sentse tebogo tlo gae ha ba qabana le mosadi a founela go gae mama a itse mosadi tlo ganti no ga se le gore ba batla gore o tle ba tisa tsa le bana ba thakitile mo pokothong mama medi December a mamedi yona e kotsi ya gore ke kopa le tsa nnete a re batse mo mogaleng le mo WhatsAppong dinomoro tsa mogala ke 071 394 9560 dinomoro tsa mogala ka di boeletsa gape 071 394 9560 tsa WhatsApp e ntšha ya Motheo FM ke 069 846 5476 ya ke tsone dinomoro tsa rona tsa WhatsApp di pete tsa WhatsApp tsa WhatsApp ke 069 846 5476 o ka nna di bitsa ka ko Dr. Novisto ba kgone go utlwa mo mamedi tsa WhatsApp ke 069 yes sir o bore 846 5476 mo mamedi ke tsa WhatsApp a ba bua le rona e a etsahala na wa itseba na ntho re bang ka ko le lapeng la gago kapa ko no le family ya etsana na mo o tla thola gore e mong le mong o na le lentswe la hae and no plan o mong le o mong e ke ratang ke ya bo bana di step daughter ntho
baby mama le bona no Ba batla share. ba itse o kry-ile itse le bana ba romelwa no ke go romelwa no Rekela ngwana keja rekela ngwana lahlela molaetsa Dr. Novista a tla re ke tshware le gonyana mo dinomorong tsa 069 846 5476 88.5 ke Motheo FM. wa tsa ke tlo DJ Ko nne DJ le mo se tlang go ka tla my plan ya ka pele fela Victoria ya ka pele ke bo DJ on the one the first pastor in South Africa to become a DJ. o tla bang DJ ene o tlo bone ke tlo DJ ya tswa ngwana go itse o tla mpona go ditlapong ke ba falentse o tlo bona I'm going to be the first pastor Ka ona bona le motho o nyoretsweng lentswe sheba a le ko nna ke not DJ motivator before I'm telling you tlo bona ha I'm not mpona mametse I can fake it, baby. Listen, for real. The love we have is not mistaken, baby. I feel it's gonna last. I'm scared of you. Oh, my baby, my love is true. And I'll do anything for you. Can't you see that I love you? I'm all for you. I will do anything for you, baby. For you. How can I wanna say more for Ella? I never come out and say, Father, Dr. Novisto. Yes, you're kidding, Jana. Remote Sintra Momo, yeah, radio. Ala, la go itse re go itse le DJ Nox le ba tse shelter December ha we ja but re le batswadi as parents we forget that January is here bana ba rona ba ya sekolo ngwana o rekile seta sa 1.8 motswadi ba hloya go amogela ke seta sa 200 sa sekolo o tlo bone setlo sa January ha bana ba ya sekolo ke monata e jwa shelter ya December but January bana ke sona e bua le mami ke malanga le ka mo face 6 thank you mo kwintli ut November ya yona le buile nna ebile la batswa ka tlung o tswile bone do go ka la tsoga tšhelete fela ba tsa mamaka ebile o tswile ebile ke shapo no ke shapo Dr. November wa le sele bua ka go shapo go ya go shapo brigade go itse tse ke le mametse bobla no vibra wa ga itse se tlhogo sa fana ga bua ka le hell ke di nnete la bua ke di nnete novi anyway ntse ke le mametse magotmane le masele ba fethu ke Setšhaba Nation motsepeng sure Ga le boga nation ke blawaka ya ke blawaka o tlo motho tswile o tswile ko le because shelter tsena ha la tšhelete tsena o bitsa dipuo tse le tse di silego tse mo mamedi tlonke le jwetse tlonke go jwetse ngata until wa tswa ka la bobedi ne ke bua kang ka virgin life without a virgin that ne ke jwetsa batho teng ne bile ke ba bolela ke when you are a virginary everything you yetsa ko mang matjwa ba check mo Facebook ya ka Pastor November mo ne ke bua teng ke when you are a virginary everything you yetsa it tshwantse be linked to your virgin tshwantse link le virgin ya when you o tshwara tšhelete o na le virgin automatically because remember virgin is something emole anymore you only more journey ya yona so each and everything you is around eto fetohang transport to push your vision or to gore o itlhele vision ga o tlo e berekisa mo e vision
Ntate ntho engwe le engwe mo mamedi wa ka ratang, when you are a virginary, ntho engwe le engwe, family tse senang virgin mo mamedi, lelapa le senang virgin, lenyalo le senang virgin, tlo nke dijo tse mo mamedi wa ka ratang. And tlo nke dijo tsa ba bang ba na di-virgin to an extent o thole ba bang ntate a utswa tšhelete a spenda a bona because lelapa la hae a lena virgin. Go na le basadi ba utswang ditšhelete ntate ba lo spenda a bona a ise ha bona. Go itse man tseke I utswetse because bona ba na virgin. Ntate go na le banna ba senang virgin a kampa nka tšhelete a lo isa ha bona e lo jwa ha bona. Ai mo. Yes. I love you. Love for you. Yes. That everything how to it automatically. The first thing is to can keep door. Dimela ka mthaka mo champi, dimela mola sana dimela. Dimela ka mtheo ka mo khwitsi. Gona wa tseba ha ka gona manage dintho. And re phele bophelo ba December re phela bophelo bo normal tlo jana go fitlhela December re manage dintho tsa rona hantle. E tla be le stress nyana so fela maybe a re sa gone gore penfuma ya bana ya sekolo ka fela ka December. But January ga tseba go tlo qetella. So now for couple yaka I can have that mix la fumane di bonus because nna ke di fumane ka December ke di fumana ha raja ga be se re plan a le se for re tlo etsa re tseng ke ka le go le bone ka teng ka mona plan. Wow. Wow. No, them man is. No, no, you're Muslim. No, mama, you're some. Are hana stress because basins are not dependent on that. Quit Kiribabang, Bautua Cheletino. Linyalu Lahai, there's no virgin. Yeah. But investor Mahabobon, no, Marumutu yet. By investor, Mahabobon, no, as we speak, Mamma, do not about talking about Bank and tell it by some Mahabobon. Hey, Dr. Novi, my brother, who is Dr. Novi, which one of my quarter, who were native low, or well, let's look I did say la relevant. Dr. Novi, when it one and a queer bonus, having a queer bonus in a matatella, Dr. Novi. We tell them to change Hela Moha space, and we put them 20 Hela, okay. How we tell it at Zilo, Hela, it's at Zilo, Ladi bonus, Silo. Oh, Matatella, Pastor Novi. One native Pastor Novi, who did him to Kamudira. Zinala, and Abu Hadio, and the Vasna Gongo, Nuangaman. Ikaba we the radio kapaya. We the kaponzality. Bopil.
mamedi sheba life ke ra Facebook ya ka pa paging ke ta demonstration e nngwe powerful sheba o bona ke tsentse ka Yes sir. mo di zepeng gona le banna ba ba itsentse anyana mo di zepeng mamedi sheba ke na life nya ka mamedi sheba ke life Pastor November in Victoria's ka pa TikTok ona le banna ba ikentseng so no ntate no go vota motho ka bantsa ditlapong ke o botibeng a itsentse mo mamedi ka rata a ba tlo impressa banana bana ka ofela because bile hona le bo usi ba kotsi mamedi ka rata bana le di reverse tse kotsi yeah ku boot spoiler ra hae ka le uleke le bamba no banna ba tla ba ikentse tšhelanda mothale be tsore o isebeletse selemo ka ofela tšhelete ngwana no mo antsantsa hanyane a intshe a ifeyenwa e jwe ke enwa ho sane mo mamedi wa ka ratang ha o re papa motho a sana next thank you goitse mo mamedi o na le batho ba di kentseng tšana ditšhelete as we speak thank you tate ha re bua o na le ba ikentseng tšhelete o na le banna ba kentseng tšhelete tsa bona ba lo di kenya dizepeng tšena mamedi motho a lo jaifa mane tavern mane ka patlapo mamedi a ikentse tšena tšhelete a ikentse tšena mamedi wa karata e kene dizepeng tšhelete bona se mamedi banana bana ba di reverse ba o le nna ke re ke ntse ke le moruti tšena ga ke kopana le bona ke a ba sheba mo mamedi wa karata gago bona ke a ba sheba ha o tebe baja ke a sheba mamedi ke a sheba ska ba mpotsa ke sheba mo mamedi ke sebetsa ka creation and ntate modimo sheba tlhago mo mamedi le nna ke a ba sheba ke le tšeng ke shebe ke ka pelo mo mabedi ke utlwa go nyoloa glory ka pelo ba tla ba ikentse tšheng bana bane ene ba na le di-voice tse monate ene ba na le moteno o ntshang tšhelete zepeng ba tene smart mo mamedi ba ntse ba ntshanyane mamedi ba ntse ba ntshanyane o ntse o jaefa ba ntse ba o tshwara ntate and ba bangwe thole ntate no ja tšhelete ebile o na le tswekere lo ba le tswekere e ngata ga etse nix kore go jane bane motlho mo spenda tšhelete na gae a nke mo mamedi a lo fana ka a tseba le gore batho ba ba fang tšhelete ga a tlo ba etsa nix mo mamedi o fumana motho a sa kgone o etsa nix kore le tšhelete o e ntsha mahala because le ditshebeletso ga kgone o delivera mo mamedi mamedi re 88.5 Motho FM mo re go tsantsi ya teng o tla utlwa wena mamedi o na le batho a senang kanelo o sena direction o sena kelello ya tšhelete mo mamedi o na le batho ba bohlale go na le batho ba very manipulative ba kgona go manipulata mamedi wa ka rata ba kene ka pokothong ya bose a wena wa tswa ne ke jotsa motho eng ne ke jotsa motho ntho nngwe ne ke jotsa motho something ke jotsa ngwana le mongwe ke re yana a ko mfokoletse tšhelete ka bekeng yaka ke re yana mfokoletse tšhelete e ka bekeng yaka and then a re no one ke re no nkenyetsana ka ba bokae fela ka walleteng yaka na wa mpotsa baneng ke re no wa tswa keng I've learned something gore na o ka nako ya December so o na le batho ba good ba ka kgona go manipulate ba ba kena pokothong ya motho a bue ntho o sa kgone go iphapanyetsa yona bo utlwa ke yona yana ke kgone go iphapanyetsa yona ke ke mo thusa mpho ka mantlha ke kopa ke na life ba blocking okay o mametse nna now go na le batho ba jalo mamedi ba kgona go kena ba kgona go manipulate ba kene pokothong tsa batho mo mamedi December if o tshwere tšhelete but you don't have a direction I'm telling you mamedi January tla be le kadile fatshe o sena nix and monate gore wa tswa ntho e utlwisang botlhoko gore batho ba bangwe ba utlwana motlhang ba senang tšhelete January tla ba dutse mona e kare e mongwe e kare ke kgoe wetseng ka rametsi ka maria ke la bona go ya hatsetse o fumane le kgoto mara ha e ne sa wela ka rametsi ntse na le boya a ba bua
boy, you spin my world around. I want kopanya tlhogo kana go go manipulate kganyetso ba ka yona go manipulate e tswe tšhelete ya bana e tswe tšhelete ya khatlo ka mo bo bana ba gopotse bana ke nako ya bo bana ba gopotse a re tse moretsi wa me haya my brother o teng o dirile a le se sa tshwanetseng go se dira sala re le mmogo yo go itsile Dr. Novi jo snabonabo jo my favorite pastor ha Dr. Novi ke mo ratela go bua nnete shame Novi jo ko ntse ba itsipa mo ba ditseng teng motho a nong bua ka rona ha na nyamela January to November ha re December after the 16 mo sheba o nyamela ai ke po mo tla go tla ka nna bua den yo ke mathata Dr. Novi ai wena nkhaza hle thank you keselkes dumela re go itsile le mo go di November nna bonus ya ka e tlo go jwa ke baahisane ba senang bokgoni le ba leloko ba senang bokgoni in Jesus name nka se je ke le monosi tshwanetse go thuse batho ba bang ba senang bokgoni mo nakong e tse thata tse tanki ka lenaneo le la lona ke motho ka lebitso ka ikgago plan sure motlhoka lebitso one of a kind sure one of a kind o tlile o siane a re ba bang ba nyamela yeah ntho ntse re ka ha khathalle nyamela mo mamedi malapa ke santse ke pheta malapa a senang virgin le go phela le motho a senang virgin go botlhoko mo mamedi malapa a senang virgin gobane e a etsala malapeng a mangwe na go se thola gore ke monna le mosadi they don't have virgin both of them ba be ba ikutswetse o se no bile nnete ba bang ba ikutswetsa ditšhelete ba bang ba utswetsa di-family monna o utswa tšhelete o isa a bona le mosadi o utswa tšhelete o isa a bona Dr. Novisto ke bona re trenda yo ke bona go vota mo ke bona re trenda mpoza na le Dr. Novisto ke rae ba o finyana re yeah I'm telling you when I'm telling you that the malapa a senang virgin a sokodisa kapa di-family mo tla thola gore mosadi o na le virgin monna hana yona kapa monna o na le virgin mosadi hana yona mamedi it's a problem ke kopa le jotsa nnete it's a problem it's a serious problem now here's the question Dr. Novisto how do we overcome that ele malapa it's ke taba ya gore lona both of you le monna le mosadi both of you lona le babedi le monna le mosadi ke taba gore lona tshwantse le discuss le dule fatshe but it's just that what's motho a senang vision ka nako tse dingwe ba mamela fela a sena nix le tlo bua fela motho ba iketsa ka re utlwile ba ntenampe mamedi wa karata thole motho a iketsa ka re utlwile ebile ka re wa understand e re tšhelete e kena ba tlo go utswetse that is why o bonang re na le problem ya gore ka bo 50 60 years motho ntse le ha bona I'm sorry o bua mamedi ke a tsona le batho ba dula mahabo bona ka baka la di-situation tse difficult mara hona le batho ba dulang bao today ba le karama malapa a bona ba dutse karama bona ka baka la go relax le ka baka la go hloka vision even ka o bolela gore nna ke bile le hakaneneng yon ke gola bokae o ka ba surprise nna ke ne ke lateng nkgono wa ka ha ke dula botshabelo re dula ka ramkhukho moholo ka latang nkgono wa ka ka re ma ke hoditswe ke nkgono le tatemolo ka latang nkgono wa ka le tatemolo ka re ma dicelo zentse le mokhukhu wa meqaleng ka re ke kopa o iketsa mokhukhu wa ka ka thoko nkgono wa ka ra ngwana ka o etse le ntatemolo ke be ke iketsa mokhukhu wa ka ka thoko then ka sebetsa majaka thate mona ke driver majaka thate ke gola 150 ka beke ke driver na ntatemolo the late ntate Tuboy ke gola 150 ntate ka 150 ne ke ithabantsho ka fihla ka reka 3 piece ya diraka e green ne ke rata color e green ka reka tafole ya ya ditulo tse 6 wa bona nona e nako ditafole tse 6 ditulo tsa teng le dipontshonyana ka reka ditulo tse wena mamedi wa ka ratang tsena tsa tafole le ditulo tse 6 e ka reng round nyana ka ithekela mo mamedi mete ka ithekela di emerald tse green ke rata color green le mete ya ka ya fatshe ne le green nna
when ke ntse ke sebetsa ke gola 150 ke setse ke ba le plek yaka. The first car ya gore ke reke ke pijoto tsena tsa gane tse ka reng tsa di-moshar tsa di-hash ne ke na le pijoto jalo e ka reng ke hash tsena ke tsamaya ka pijoto. That was my first car ke reka koloeng ke gola 150 ka 150 because that is why some people they don't know why le today ke ntse ke pusha ka bophelo ha e sa le ntate ke na le vision bohloko ba rona ntate we don't have vision ene bohloko mamedi le ha re nyalana ko re nyalana fela ka baka la lerato le ka baka la beauty le ka baka la eng o thola o nyalana le motho ya senang vision ya senang direction ya senang plan e ke ratang o nyalane le motho yo pelo ya hae le monateng every time yena tshwere tšhelete fela ko re a ye monateng. The only time ha tshwara tšhelete fela ko re tshwantse zihle phansi ho na le batho ba jona they don't have a vision. And tlo go jetse momamedi ke kopa o ipheta ntho ena ke emphasize gore momamedi wa ka ratang motho e mong le mong ya qalang business target ya hae ke salary ya hae o mong le o mong momamedi shopo e nngwe le e nngwe e bonang ka toropong e targetile eng o teng e targetile salary tsa rona and tlo go jetse ona le eng e bohloko momamedi hona batho ba batsho re golla ka ratoropo o gole ka ratoropo o e hule motšhining o buisia ka ratoropo o botsa o sena nix ka leme o tshwere di-plastic tse ngata tse ding ha o tsebe ga o di rekile ntho tseo o gola ka ratoropo o e withdraw ka ra ATM tšhelete o e ntshe ha o qetile o bo fihla o e spreada ka ratoropo ha o qetile o buisia ka ratoropo o bokala taxi renkeng o dutse backseat o ja mahe o ja mahe financial o discipline ja mahe a na rekiswang ka di-festere o ja di-sweets tse kgolo tsa di-smoothies tsa meqomo ha o qetile mamedi o reka ice block ha o qetile o ntse o otlanya ka mora setulo mo o e hula gore o fumane ka re o hula plastic ya matlaka le ntse re o sile tšhelete ka ratoropo o gotse ka ratoropo tšhelete ya 31 days o e sile ka letsatsi le one ka ratoropo. Dr. November a o tloboretse ke gona Oh, Dr. Novi, ka nka o tshwara ka letso mo teng a ke tsebe ya nka o haka ko sule ha wa tsa phata bo ke bo tshwere nna mo ba mona a golang tšhelete o thabela dutse thabeleng a nwa jwala le bakgotsi a sie ka tlong ka mona o sena lotho o jwetsa kore ha ke tsebe na nka reng kore ke bohloko ke go ke dula ke le bohloko kgwedi le kgwedi ke re ke a lokisa wa tshwana ha ke tsebe na ha itsamele ka kgotso ke ga le itulela mo ma dulang teng ke phedisa bohloko fela ka tlong fela ha tloa o ile ha bona tavern se bile ke thuse fela ke mo shebile fela bophelo bo thata bophelo e le go jena tlo thola di-bonus tsona nawe ha ke a le bona a e ratile nana o lao God bless. Dr. Novisto o tloile ntate batho ba bomme ba na le kganyela gore go tla siama ka nako monna o ntse go dira mekgwa wa batho wa tseba wena go itse wena momamedi wa ka ratang a ke tsebe ke tlo e buang jwa mare ke kopa ke e beya ka setho segolo ka lepata ho na le batho ba nyalletsweng tshebeletso tsa masepala ba nyalletsweng thobalano fela o ka ra lenyalo but ha lena nix le etsang the only time mo o utlwang gore o na le monna ke a ba o se utlwa motho a hema ditsebeng tsa a o hemela a hema momamedi but ha gore wa sheba bophelo ha lena nix le dula le hirile and not because batho ba tshware tšhelete tlo go jetse ha ke tloa ha ke tloa botshabelo ne ke gana matsa ka thata mona Bloemfontein ka ke jola ka tšhelo so ne robala taxi be ke jola le my first ex-wife ntho tsa bo ex ma o ka ke na le first le the second ex momamedi
jwale my first wife o na dula Parental bana ba sebeletsa family ya ka nena le di South Nigeria now family ya ka o na ba file for room bana ba dula for room tsena tsa Parental ba tsa di e ka re ke tsa maspa so ene re ha ke sa robala khumbi ne ke robala o first ex-wife ka ntse le girlfriend ya ka mohlane ke qala utlwa o thi ditshadi ya tswa Freedom Square ke ke tsamaya ke tlola ke lo batla tsa Freedom Square ke beya mkhukhu di qala fela ke beya mkhukhu ko pele ga sekolo sa Contact ka pela mo pela sekolo sa Contact ha Freedom Square e qala ke nka mkhukhu ke lo beya that is why mohlane a rona le moselo ka ke mosile ka 7 room ena le di toilet ena le di bathroom ena le toilet ka tlo now ke batla o tla ntshenya mamedi wa bona hona le batho ba sena ba sa ba kore ke lenyalo la thobalano fela the only time le o feelang gore nyetswe kapa o ka ra relationship ke kana go eo but there is no vision, there is no plan in that marriage and ke yona ntho re shapang e etsang gore ene re a dula o dule mo mamedi lenyalo kore o dule ha o qetile o so tsofetse o so sna menyetla wa o tšhentšha bophelo ba kona o tswang lenyalo. That is why today o bona batho ba bangata ba gotletse ba bona o thole mme wa 50 years o gotletse a bona mme wa 40 years o gotletse a bona o wa 50 years kapa 60 o gotletse a bona o butu wa 60 kapa 70 o gotletse a bona because the problem gore re a dula manyalong o waste nako ya hao o waste everything energy mo mamedi o sing ha o so tsofetse o so sna matla o tšhentšha letho ka bophelo ba gago e bile ona motho re hai na gale ke ditse mo lenyalo le ke a tsamaya ha o re a tsamaya o ya kae because o sana matla o sana bogong. That is why today she abandoned shaba mikhukhu ya rona it's growing every day tsamaya shaba mikhukhu ke la bona mikhukhu e tla Bloemfontein ya botshabelo e tla Bloemfontein ya Bloemfontein ya botshabelo. Now, and when you sit down on Shebakure, and how can you cook your chocolate and liver toba not bana, bon neba hulu, by ling hale ba tooth, redula caramagno fumana, little momamit, naked sip. And gasere about to Arwan in the Bana Babon, gasere, but when you have a virgin, Ubo Pilla the Mutaslan virgin, momamit, walk away. I'm not about. Like no damn soul to my English young soul. Nna khwetsi nna ya nhlola mare le nna ke English ya mara ka sa utlwa sentle mare ka walk to the side but because that ha hona ntho bohloko ka hore re batle o tšhentšha maphelo rona when monyetla le sehla sa your season e se fetile. And go pele le setlhare sena le di season I'm telling you ka nna ne re ke tswa Freedom Square ha re qeta o arwana le moseba ka be ke tswa ke lo dula ka wa one room mo mamedi I'm not going to say na ke a utla English ya khwetsi because let's what I can route ke ba less than the two so di tse tsa go di ankimela mamedi mara e ka re ke ntse yona ntho ena e go isa e buang be ke etsa mo mamedi ke etsa ntho ena ya go bile ka woko be ke etsa ntho ena mo mamedi ke tsamaya ke lo dula la move ke vergaof a mosadi mo ngaba a fitla mpa one room e ke ratang ke I did not use my divorce as a freedom ya o yetsa dintho tse sena kelelo ke kopa o ipita. I did not use my freedom because ona le batho ba bang apela ka re walk away o tlo re walk away ha qetile o bo re walk away o tsamaise motho a sana direction a tswe lenyalo ga qetile o bo bona jole kona le ba ngwana hona le batho ba tsweng ka ramanyalo o bo bone re e bile ka bo ho le betirana tsa dutse lenyalo la because at least nearly tlisa discipline re na le batho ba tswang ka ramanyalo motho a etse yona ntho e utlweng o ipa ka sego ya walk away motho a qetile ha ana plan ka bosenye le ba hae ha ana direction ka bosenye le ba hae se teng jolo fono jolo o wese o hulwa ke ba gotsi ba hae ba moisa o dimo le tlase o phelela ba gotsi ba hae o phelela bojwala o phelela eng because ba bang ba batho le ha o ka re walk away o ha tse buru ya kae bothata ba batho they can do that to walk away mara bothata go re wena o yetsa walk away o sena direction o sena vision ka bophelo ba still hona le batho ba tswileng ba sebediseng ba divorcetseng today ke di ba bang ba divorcetse o tlong go ba dinyatsi ke di side chick o divorcetse jwalo o re jwale ke side chick jwalo ho chitwa ka yena o mathwa ka yena
o ratana le monna motho ha o hohlole ha o mo tsheketsa ha o hohlole ha o etseng batho ba walk away from dintho tse jwang because most of us we don't have a virgin and it's very important to have a virgin alone so that when somebody a tla bophelong bao a thole motho a nang le virgin a nang le direction. Dr. Novisto a ba go batla ba go bona 073 momamedi ke dinomoro tsa ka 202 9079 ke a di pheta 073 202 9079 ke dinomoro tsa ka bile di na le WhatsApp office number ke 051 051 011 4977 051 011 4977 ya go qetela nomoro ya ka ke 078 398 3446 078 398 3446 today ne ke bitse bana ba ka ba nsevang ke re ke kopa le njwetse plane tsa lona ka bophelo ba lona today because ke ne ke batla ba kenya moya already ba tshwanela ene ke a etsa ntho le batho ba nsevang ke ba botse plane tsa lona ka bophelo ba lona ke eng njwetseng le ya kae ka bophelo mamedi a re kopaneng he le se ke la lebala he ka la bohlano di ja fatshe 264 ba keno DSTV fela ba tla mpona mona ka 9 o'clock di ja fatshe mamedi ke apere ke hlaise le welela ka mamedi le sexy se le na le tlo fana le chibaba because o tsona le mangwela tsileng chibaba le o tla thola bila na le diphotos nyana ya ka mamedi le sexy na le mangwela mamedi na security come and take this man out of the promises. Promises. So mamedi wela la kana le smart gore mamedi le kilela le re ha o tsamaya le monna hao o bontshe ba ke tlile TikTokong monna o tlo nghetla mamedi gore mamedi kopa gwana le lo mamedi motho mo jero wa tsela o tsenka kwano section 10 a monna mo telle ke yone